Ир пулсан пуҫланать ҫӗнӗ пурнӑҫ. Хаваслӑ, илемлӗ, аван. Кашни кун ирхи 7 сехетре Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Ир пулсан» кӑларӑм. Салам, туссем! Ыр та савӑк кӑмӑл-туйӑм пиллесе сире сенкер экран ҫывӑхнерех йыхравлатпӑр. Мӗн-ма тесессӗн эфирта ир пулсан кӑларӑм. Ҫӗнӗ кун та пирӗн ҫитрӗ. Ҫӗнӗ куна, паллах ӗнтӗ, яланхи пекех йӑл кулӑпа кӗтсе илме сунатпӑр сире, тусӑмӑрсем, хисеплӗ телекуракансем. Эпир те хисеплӗ юлташсем, ирхи кӑларӑма, ирхи ир пулсан кӑларӑма савӑнӑҫлӑ кӑмӑл-туйӑм паянлах пуҫлама тӑрӑшатпӑр. Эппин, туссем, тӑванӑмӑрсем, ырӑ ир пултӑр сире курма питӗ хавас. Хӑвӑртрах вӑранӑр, тут-тутликрен вӑранӑр, пирӗнпе пӗрле пулӑр. Сирӗнпе вара палӑртса хӑварас килет, паян эпир пулӑпӑр Александр Арсентьев. Тата маттур чӑваш илемлӗ хӗрӗ Юлия Адюкова. Ҫапла, чӑнласах та, паянхи куна эпир сире лайӑх пуҫлама тата лайӑх ирттерсе яма сунатпӑр. Кашни кунах сирӗн, кашни кунах сирӗн чи лайӑххи пулма, шанӑҫ пама сунатпӑр эпир, туссем. Мӗншӗн тесессӗн йӑлтах пӗтӗмпех хамӑртан килет. Мӗнле ӗҫсем кӗтеҫҫӗ-ха пире, вӗсене йӑлтах-йӑлтах кал-кал пурнӑҫласа пымалла пултӑр сирӗн. Чӑннипех те, вот ман сан ыйтса пӗлес килет, Юля, сан, ну, сан ҫине пӑхсан паян питӗ эс питӗ хитре курӑнатӑн-ха ӗнтӗ. Тавта пуҫ ҫапла илемлӗ сӑмахсемшӗн. Ир вӑраннӑ пек туйӑнать-ха ӗнтӗ. Вот сан кӑмӑл-туйӑма ытларах мӗн? Хӑпартать тесшӗн пуль ӗнтӗ. Ман кӑмӑл-туйӑма ытларах юрӑ-кӗвӗ хӑпартать. Ирхине вӑрансассӑн та енчен те манӑн кӑмӑл ҫапларах начартарах пулсассӑн, эпӗ яланах юрӑ итлетӗп. Ҫапларах юрӑ итленине эпӗ ҫеҫ мар, ытти ҫынсем те ҫак меслетпе усӑ кураҫҫӗ иккен, кӑмӑл-туйӑма ҫӗклеме, кӑмӑл-туйӑма хӑпартма. Чунра тунсӑх пулсассӑн та яланах юрӑ-кӗвӗ мана темле пурнӑҫ ҫине урӑхла куҫпа пӑхма хистет, пулӑшать, савӑнма вӑл пулӑшать. Сана та, Саша, ыйтса пӗлес килет, эсӗ вара ирсерен ҫӑмӑл вӑранатӑн, сан кӑмӑл-туйӑмна мӗн ҫӗклет-ха? Ирсерен юлашки вӑхӑтра питӗ йывӑррӑн вӑрана пуҫларӑм. Ну, юрӑ пирки каласассӑн, паллах ӗнтӗ, юрӑ вӑл ман пурнӑҫ. Кӗскен каласассӑн ӗнтӗ. Анчах та хамӑн кӑмӑл-туйӑма эпӗ юрӑпа вӑратмастӑп тесе калас килет ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен тен, юрӑ ман пурнӑҫ пулнӑ пирки вӑл ӑнланмастӑп, пока пӗлместӗп-ха ӗнтӗ. Шыратӑп, ӑнланасшӑн-ха ӗнтӗ. Ытларах хама ҫакӑн пек кӑмӑл-туйӑм ҫӗклеме тӑрӑшатӑп. Иртнинче пирӗн патӑрта питӗ чаплӑ хӑна пулчӗ Зорин. Питӗ лайӑх сӑмахсем каларӗ вӑл. Зеркало умне пыратӑп та, вот ҫав кун хыҫҫӑн, ҫав кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ те зеркало умне пыратӑп та, эп калап, паян питӗ савӑнӑҫлӑ кун, паян питӗ лайӑх кун тесе калама тӑрӑшатӑп. И вара вот паянхи куна илсе вот, ну, калӑпӑр, кун вӑрӑмӑшӗпе мӗн лайӑххи тума пултарап-ши тесе хама как-то вот тӑрӑшатӑп. Хавхалантарса пыратӑн. Хавхалантарма тӑрӑшатӑп. Чӑнах та ӗҫсемпеле мӗн ӗҫ тума пултарап-ши паян-ха тесе калӑпӑр ӗнтӗ. Мӗнле кӗнеке, мӗнле юрӑ калӑпӑр, тӗрлӗ самантсемпеле хама ҫын пек хавхалантарма тӑрӑшатӑп. Тен, юрӑ та ман кӑмӑл-туйӑма ҫӗклеме пултарать. Питӗ лайӑх меслет-ха, хисеплӗ тусӑмӑрсем, сире куракансем эпир те сире ҫак мелпе усӑ курма сунатпӑр. Тӗкӗрӗмне тӑрса паянхи кун чи лайӑххи, чи ӑнӑҫли пулать тесе калама ан манӑр. Тата ӗнтӗ, паллах, халех-халех сире илемлӗ юрӑпа та савӑнтарас тетпӗр. Апла пулсассӑн итлетпӗр, савӑнатпӑр, ҫӗнӗ куна пӗрле кӗтсе илетпӗр. Эх, чух, ҫамрӑк чух, чунра юн вылянӑ чух, Урасем куҫса ташлар, йӳҫӗ кашкӑрар. Эх, чух, ҫамрӑк чух, чунра юн вылянӑ чух, Авланар, качча каяр, йӗксе малалла тӑсар. Кил умӗнче йӗркереҫҫӗ лашасем, Виҫӗ йӑра тӗрлӗ килнӗ ҫыннисем. Анчах хуҫи тухаймасть-ха килениччен, Пике хумханать хӗр илме кайиччен. Ҫумри ялта капӑрлатнӑ кил-ҫуртра Туй кӗпинке тӑхӑннӑ хӗр ача. Вӑрӑм ҫӳҫӗсе туранӑ май хӗрсем Туй юрри шӑрантараҫҫӗ ҫамрӑксем. Эх, чух, ҫамрӑк чух, чунра юн вылянӑ чух, Урасем куҫса ташлар, йӳҫӗ кашкӑрар. Эх, чух, ҫамрӑк чух, чунра юн вылянӑ чух, Авланар, качча каяр, йӗксе малалла тӑсар. Хӑрушса кӑтартать хут купӑсне, ҫамрӑк кӗрӳ ташлать чӑваш ташшине. Ывӑтаҫҫӗ укҫа-тенке хӑнасем, йӳҫӗ тесе кӑшкӑраҫҫӗ ҫамрӑксем. Ах, епле хитре чӑваш яли-йӗрки, ах, епле пуян-ҫке унӑн кӗреки. Чунран савӑнать чӑваш туя килсен, ӗнтӗ ҫывӑрмасть паян ҫак ял ирчен. Эх, чух, ҫамрӑк чух, чунра юн вылянӑ чух, урасе хуҫса ташлар, йӳҫӗ тесе кӑшкӑрар. Эх, чух, ҫамрӑк чух, чунра юн вылянӑ чух, авланар, качча каяр, йӑхсе малалла тӑсар. Эх, чух, ҫамрӑк чух, чунра юн вылянӑ чух, урасе хуҫса ташлар, йӳҫӗ тесе кӑшкӑрар. Эх, чух, ҫамрӑк чух, чунра юн вылянӑ чух, авланар, качча каяр, йӗксе малалла тӑсар. Эх, чух, ҫамрӑк чух, чунра юн вылянӑ чух, урасе хуҫса ташлар, йӳҫӗ тесе кӑшкӑрар. Эх, чух, ҫамрӑк чух, чунра юн вылянӑ чух, авланар, качча каяр, йӗксе малалла тӑсар. Александр Васильев. Ҫавӑн пек. Ага, эфирта а ех чух ҫамрӑк чух текен юрӑпа пулӑша шанатпӑр ӗнтӗ. Вӑл сирӗн кӑмӑлӑра ҫӗклеме пултарчӗ пулӗ тесе. Мӗнле илемлӗ ташлать-ха. Чӑнах та пӗтӗм чӑваш халӑхне паян кӑмӑла ҫӗклеме пултарчӗ пуль тесе шанас килет. Сӑмах май калас килет, Юля, эс Александр Васильевӑн концертӗнче пулса-и? Халиччен пӗрре те пулса курман-ха. Вот, пулма сӗнетӗп. Нумаях пулмасть, нарӑс уйӑхӗн 23-мӗшӗнче, икӗ кун каялла, ун концерчӗ пулчӗ. Ҫав тери интереслӗ концерт пулчӗ. Кам пулман, килӗр, килме тӑрӑшӑр ун концерчӗсене. Ну, Яланах ҫапларах хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмпа ирттерет-и-ха вӑл концерчӗсене? Халь сӑнарӑм та кунта. Эпӗ те пӗр вырӑнта тек лараймарӑм. Юрлас та килет, ташлас та килет, савӑнас килет. Час-часах эфирта ӗнтӗ ир пулсан кӑларӑмра вот илемлӗ юрра итлесе кӑмӑл-туйӑма ҫӗклеме тӑрӑшӑр тесе калатпӑр. Интереслӗ чӑваш халӑхӗ ҫавӑн пек юрӑ итлесе ташласа ирех ташлама пултарать-ши? Ир-ирех вӑрансассӑн ташлама йывӑртарах пулӗ. Анчах та физзарядка евӗр хускану тума майӗ пур кашнийӗн. Ҫавӑн пек. Сӑнанӑ эсӗ, Саша, чӑваш халӑхӗ мӗн авалтан, мӗн ӗлӗкрен уявра та, хурлӑхлӑ кунсенче те вӑл хӑйӗн чунне юрӑра курнӑ. Юрӑ витӗр вӑл хӑйӗн туйӑмӗсене уҫса пыма пултарнӑ. Ҫавӑнпа та, Саша, манӑн сӑмаха малалла тӑснӑ май, калаҫӑва малалла тӑснӑ май палӑртса хӑварас килет, эпир паян хисеплӗ телекуракансем юрӑ-кӗвӗ пирки калаҫас терӗмӗр. Юрӑ-кӗвӗ вӑл, паллах, кашнийӗн чунӗнче паллӑ вырӑн йышӑнать пулӗ. Мӗншӗн тесессӗн, ман шутпа, юрӑ-кӗвӗ итлемен ҫын пурнӑҫра ҫук пуль вӑл. Чӑнах та, паянхи тема питӗ тарӑн шухӑшлӑ тесе калас килет. Ҫавӑнпа та чӑваш халӑх юррине ман палӑртса хӑварас килет. Мӗн авалран чӑваш халӑхӗ алран кайми аки-сухи ҫав юрӑпа, паллах, пуҫланӑ. Ҫак юрӑ питӗ пӗлтерӗшлӗ тесе калас килет. Ман шутпа, нумай чӑваш халӑхӗ, чӑваш ҫынни ҫав юрра пӗлет пек тесе калас килет. Анчах чӑваш ачи мӗнрен хӑйӗн кунне пуҫлать-ха? Чӑваш ҫуралнӑ ача чи малтанах анне юрланӑ, анне шӑрантарнӑ сӑпка юрринчен. Килӗшетӗп. Хӑйӗн пурнӑҫне пуҫлать. Килӗшетӗп. Анне те вӗт-ха вӑл пире мӗн авалтан сӑпка юрӑ юрлать. Халӗ ӗнтӗ ҫак сӑпка юррине юрлакансем ытларах чухне вырӑсла кӗвӗсемпе усӑ кураҫҫӗ, вырӑсларах юрлаҫҫӗ пулӗ. Анчах та пирӗн вӑхӑтра анне каласа панӑ тӑрӑх вӑл яланах чӑвашла ҫак юрӑна шӑрантарнӑ. Саша, санран та ыйтса пӗлес килет, сана ытларах хальхи юрӑсем е ӗлӗкхи, авалхи юрӑсем килӗшеҫҫӗ, халӑх юррисем? Ну, тӗрӗссипе каласассӑн, мана ытларах чӑваш халӑх юррисем темшӗн вот ӑшра, чунра, вот чӑваш халӑхӗ те сисрӗ те пулин, ытларах вот тӑсӑмлӑ юрӑсем темле мана ҫемӗк кӑмӑла каяҫҫӗ, ытларах купӑспа, баянпа ҫемӗк кӗреке юрӑсем питӗ кӑмӑла каяҫҫӗ. А хальхи пурнӑҫа илсессӗн, ман шутпа, хальхи юрӑсем те кирлӗ. Мӗншӗн тесессӗн пурнӑҫ малалла пырать, аталанать, ҫавӑнпа та юрӑсене илсессӗн те, ман шутпа, юрӑсем кӑштах хавхалануллӑ юрӑсем пулмалла, савӑнӑҫлӑ калӑпӑр ӗнтӗ. Ташламалли юрӑсем ытларах пулмалла тесе калас килет. Ҫавӑнпа та. Мӗнле калаҫҫӗ, мода те калас килмест-ха ӗнтӗ. Вӑхӑтне кура ҫавна та шута илмелле тесе калас килет. Чӑваш халӑх юррисем те, паянхи илемлӗ юрӑсем те мана кӑмӑла каҫҫӗ. А сана? Хама илес пулсассӑн эпӗ нумай шухӑшларӑм ҫак ыйту ҫине хурав парас тесе. Мӗншӗн тесессӗн хальхи юрӑсем мана чӑнласах каласассӑн пурте килӗшсе каймаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн пӗлетӗн-и мӗнпе ҫыхӑннӑ ку? Хальхи юрӑсене итлесессӗн унта темӗнле пӗлтерӗшӗ ҫук пек туйӑнать мана. Сӑмахран, вырӑсла юрӑ пур. Эсӗ пыл курчӗ, эпӗ пыла пуҫтаракан тет, сӑмахран. Ҫавӑн пек юрӑ. Вырӑсла я пчела, ты пчеловод текен юрӑ пур. Хӑй тахҫанах тухнӑ-ха ӗнтӗ вӑл. Вот мӗн ҫинчен пӗлтерӗшӗ-ха ун? Мӗнпе асра юлать-ха вӑл? Эпӗ шухӑшлатӑп та халӗ вӑл сӑмахран атте-анне, асатте-асаннесем, кукамайсем пуҫтарӑнсассӑн яланах кӗрекене пуҫтарӑнсассӑн яланах илемлӗ юрӑсем шӑрантараҫҫӗ. Ӗлӗкхи юрӑсем, вӗсен асӗнче юракан юрӑсем. Вӗсем ӑруран пулмасть ҫав. Ӑруран ӑрӑва куҫарса пынӑ, халӗ те юрлаҫҫӗ. Вӗсем ҫине пӑхатӑп та чӑнласах та мӗн тери пуянлӑх ҫак юрӑ-кӗвве сыхласа хӑварма пултарни. Эпир вара ҫитӗнсессӗн ҫапларах мӑшӑрлансассӑн, ҫулсем иртсессӗн мӗнлерех юрӑсем шӑрантарӑпӑр-ши тесе шутлатӑп. Питӗ тарӑн шухӑшлӑ ыйтӑва эсӗ ҫӗклетӗн паллах ӗнтӗ, санпа килӗшетӗп. Ман шутпа, юрӑ вӑл чӑнах та ҫакӑн пек мӗнле каламалла-ши, тарӑн шухӑшлӑ ҫав вӑхӑтра та ҫӑмӑл юрӑ пулмалла, анчах та пӗтӗмӗшле каласассӑн сӑвви, сӑмахӗсем кӗввипеле ҫын пек ҫыхланса, ҫын пек илем мӗнле пулсассӑн, илем кӳрсессӗн, ман шутпа, вӑл чӑнах та лайӑх юрӑ тесе калас килет. Килӗшетӗп санӑн шухӑшӗсемпе. Хисеплӗ телекуракансем, эсир те пирӗн калаҫӑва хутшӑнма васкӑр, илтерсе хӑваратпӑр. Эпир тӳрӗ эфирта ӗҫлетпӗр. Пирӗнпе ҫыхӑнмалли мелӗ вӑл интернет уҫлӑхӗ. Интернет уҫлӑхне кӗмелле те ВКонтакте социаллӑ сетьре тупмалла. Унта вара Чӑваш Ен наци телекуравӗн ушкӑнне шыраса тупмалла. Юлашки пост айне яланхи пекех эсир хӑвӑр шухӑшӑрсене пӗлтерме васкӑр. Халӗ вара эпир кунран-кун Рубрикӑпа паллашас тетпӗр. Ӑна пирӗн ӗҫтеш Эльзияр Александров хатӗрлесе парать. Мӗнех, тимлӗ пулӑр. Пушкӑртстанра патшалӑх ялавӗн кунӗ. 1994 ҫулта Шупашкарта Атӑлҫи тата Урал тӑрӑхӗнчи халӑхсен ассамблейи ӗҫлеме тытӑннӑ. 2009 ҫулта Шупашкарта федераллӑ травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗ уҫӑлнӑ. Вӑрнар тӑрӑхӗнчи Нурӑсра этнограф, истори ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ Николай Зорин доцент кун ҫути курнӑ. Трак Енри Чедрикри ӳнерҫӗ ӳнер тӗпчевӗн кандидачӗ, Чӑваш СССР ӳнер тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Алексей Григорьев профессор ҫут тӗнчене килнӗ. Ҫак самантра паянхи кун пурнӑҫа ҫут тӗнчене килнӗ ҫынсене те ҫуралнӑ кун ячӗпе саламласа хӑварас килет манӑн. Мӗнех, сирӗн пурнӑҫӑр лайӑх пултӑр, пычӑр кашни кунсем. Ҫавӑн пек. Малалла кайса вара манӑн пирӗн ушкӑнри шухӑшсемпе те паллаштарас килет. Телекуракансем яланхи пекех хастар хутшӑнаҫҫӗ пирӗн калаҫӑва. Николай Семенов ҫырать. Ырӑ та тухӑҫлӑ кун сунатӑп пурне, тет Николай сире те эпир ҫавнах сунатпӑр. Ӗлӗкренпех каланӑ, ӗҫлеме кӑна мар, ӗҫме-ҫиме те ҫын кирлӗ. Ӗҫкӗ-ҫикӗре вара юрӑсӑр пулмасть. Юрӑран пуҫласа сӗтел пуҫлаҫҫӗ, юрӑпах вӗҫлеҫҫӗ. Манӑн мӑшӑр енчи йышлӑ тӑвансем хӑйсен мӑн аслашшӗсенчен юлнӑ йӑли-йӗркине кура ҫав тери пӑхӑнса пыраҫҫӗ, сӑвап тӑваҫҫӗ. Мӗнле юрӑ илтӗнмест пулӗ кӗреке хушшинче. Анчах чӑваш халӑх кӗввинчен лайӑхраххи ҫук. Ӑнланатӑр ӗнтӗ, эпӗ ытларах итлеме юрататӑп. Хушшӑн-хушшӑн халӑхпа пӗрле ӗнерлетӗп те. Унтан ытла мар. Мӗнле хитре те уҫҫӑн, чуна выртмалли юрӑсем пулаҫҫӗ-ҫке. Эх, савӑнатӑп, тет Николай. Питӗ кӑмӑллӑ ҫак ҫырупа паллашмашкӑн. Саша, эсӗ вара сӑнанӑ-и? Пирӗн халӑхӑн юрӑ сӑмаххисем те вӗсем, юррисем те яланах пӗлтерӗшлӗ. Унта вӗсем ҫак юрӑ витӗр, юрӑ урлӑ мӗн те пулсассӑн каласшӑн пире. Сӑмахран, алӑран, алӑран кайми аки-сухи юррах илтӗн эсӗ? Пӗтӗм пурнӑҫ вӗт-ха ҫав сӑмах йӗркисенче чӑвашӑн. Вот, ытти юрӑсене те каласассӑн ӗнтӗ, чӑнах та пӗтӗм пурнӑҫ, пӗтӗм, пӗтӗм уявӗ, пӗтӗм юрри-ташши кӗвви веҫех ҫавӑнта пурте калас килет. Ну, сӑмах май, вот хамӑн пирки каласассӑн, эп 5 ҫул чӑваш халӑх юррисене вӗренсе тишкерсе ҫавӑнпа та эп санпа килӗшетӗп. Каласа хӑварас килет, Зинаида Алексеевна Козлова панче вӗренсе пилӗк ҫул музыка факультетӗнче. Ҫавӑнпа та ҫак паянхи тема, тематика питӗ маншӑн пӗлтерӗшлӗ. Ман вӑл тесе калас килет. Ман ыйту та ҫуралчӗ. Кирек мӗнле ҫын та юрӑҫ пулма пултарать-ха е кунта пултарулӑх кирлӗ? Ну, ман шутпа, кирек паянхи пурнӑҫа илсессӗн паллах ӗнтӗ, пӗтӗмӗшле каласассӑн, паллах, пурте, пурте юрӑҫ пулма пултарать тесе калас килет. Вот калӑпӑр ӗнтӗ, ир-ирех тӑрсассӑн, кофе тунӑ чухне калӑпӑр ӗнтӗ, или е апат пӗҫернӗ чухне пурте вӗт-ха пурте вӗт-ха юрлаҫҫӗ, ташлаҫҫӗ вӗт-ха, пурте юрласшӑн. Ӑна, паллах, никам та чараймасть. Ҫавӑнпа та, ман шутпа, чунра ӑшра яланах юрламалла тесе калас килет. Хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм пултӑр тесен. Анчах та пысӑк сцена ҫине тухас пулсассӑн, паллах, кунта таланчӗ те пулмалла. Ҫавна палӑртса хурас килет. Апла пулсассӑн эпир хамӑршӑн хамӑр яланах артист, юрӑҫ пулма пултаратпӑр. Ҫавӑн пек. Вот астӑватӑп, мӗн ачаранах вот килте, вот ӗҫрен чухне пӗрмаях юрлаттӑмӑрччӗ. Уйра, калӑпӑр, хальхи пурнӑҫра ачасем ҫӗмӗк юрласа, ташласа ӗҫлеҫҫӗ-ши? Вот калӑпӑр ӗнтӗ, выльӑхсене пӑхнӑ чухне калӑпӑр ӗнтӗ, вот е уйра калӑпӑр, кӗтӳ пӑхнӑ чухне вот. Питӗ лайӑх вӑхӑтра пурӑннӑ эсир. Ҫавӑн пек. Саша, ман та сирӗн вӑхӑтра пурӑнса курас килет. Пирӗн вӑхӑтра хаваххӑн куратӑн пулин те кӑшт ҫеҫ урӑхларах. Ну, халь ытларах телефон, интернет, ҫавӑнпа та вот, ну, ун пек те калас килет, кун пек те калас килет. Санпа та ҫураҫас килет. Ну, эп сан ҫине пӑхатӑп та эс ман шутпа питӗ юрлама Юрлама эпӗ эс палӑртса хӑвартӑм-ха, ирхине вӑрансассӑн кофе тунӑ вӑхӑтра е шӑл тасатнӑ вӑхӑтра тата ытти ӗҫе тунӑ вӑхӑтра юрлама пултаратӑп. Анчах сцена ҫине тухма мана Турри талантне паман пулӗ, пултарулӑхне паман. Ну, ун пек калас килмест. Может, поэзи питӗ талантлӑ ҫын. Тавтапуҫ ҫак ырӑ сӑмахсемшӗн. Малалла кайнӑ май гороскоппа та паллашас килет. Паянхи кун ҫӑлтӑрсем пире мӗнлерех сӗнӳ канаш параҫҫӗ-ши? Кун пирки часрах пӗлер пирӗн ҫамрӑк корреспондент Милена Алексеева хатӗрленӗ рубрикӑпа паллашар. Сурӑхсене паянхи кун никам та чӑрмав кӳмесен вӗсем чылай ӗҫ пурнӑҫласа ӗлкӗреҫҫӗ. Проекта хӳтӗлес ӗҫ, экзамен тытасси, ӗҫлӗ хутсем ҫине алӑ пусасси ҫӑмӑллӑнах иртет. Вӑкӑрсене паян тӗлӗнмелле кун кӗтет. Тумалли ӗҫсем ҫӑмӑллӑнах пурнӑҫланаҫҫӗ. Пӗр куршанак евӗр ҫыпҫӑнчӑк ӗҫтеш кӑмӑла тӗпренех хуҫма пултарать, унпа асӑрханса калаҫӑр. Йӗкӗрешсем паян ӑнӑҫу урапине хӑйсемех ҫавӑрттарса яма пултараҫҫӗ. Укҫапа ҫыхӑннӑ ыйтусем те ҫӑмӑллӑнах йӗркене кӗреҫҫӗ. Пӗлсе апатланмасан вар-хырӑм чирлесе кайма пултарасси пирки систереҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Раксем, енчен те эсир пӗр пуҫланӑ ӗҫе вӗҫлемесен йывӑрлӑхсем пӗлӗт таран ӳссе кайма пултараҫҫӗ. Асӑрхануллӑ пулӑр, сире ӑмсанакансем чылай, пуҫлӑхпа калаҫу йӗркеллех иртет. Арӑслансенчен паян пурте хӑраса тӑраҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем сире лавккана кайсан пуҫа ҫухатма хушмаҫҫӗ. Тахҫантанпах пухса пынӑ укҫана ҫавӑнтах хӑварма пултаратӑр. Хӗрсен ялан хӑйсене ҫеҫ шанмалла мар, хушӑран ӗҫтешсем паракан канашсене те итлемелле. Итлемесен вара вӗсен пулӑшӑвӗ ҫине шанма пӑрахас пулать. Тарасасем, ҫӑлтӑрсем сире компьютер умӗнче ытлашши нумай вӑхӑт ирттерме сӗнмеҫҫӗ. Куҫ курма пӑрахма пултарать. Каҫ кӳлӗм тахҫантанпах калаҫман юлташпа тӗл пулӑр. Урамра уҫӑлса ҫӳрени сывлӑхшӑн усӑллӑ пулнине манма кирлӗ мар. Скорпионсем патне паян чылай ҫын хӑйӗн йывӑрлӑхӗсем пирки пӗлтерме килет. Ҫӑлтӑрсем сире сахалтарах тарӑхма, ытларах хӑвӑр пирки шутлама хушаҫҫӗ. Часах кану кунӗсем ҫитсе пынине пула нухратпа перекетлӗ пулӑр. Ухӑҫӑсем паянхи куна кулленхи ӗҫсене пурнӑҫласа ирттереҫҫӗ. Ҫывӑх тус панӑ ыйту ҫине хурав панӑ чухне ҫухалса каятӑр. Ҫапла пулин те ытла нумай шутласа пуҫа ыраттарма кирлӗ мар. Тукачакисем паян ирех тӗнче йывӑрлӑхсемпе тӗл пулаҫҫӗ. Пӗлсе ӗҫлесен ҫак ыйтусене ҫӑмӑллӑнах татса пӗтеретӗр. Пӗччен ҫынсем хӑйсем валли мӑшӑр тупма пултараҫҫӗ. Шыв тӑкансем паян хӑйсен умне сиксе тухнӑ йывӑрлӑхсене ҫынсем ҫине йӑвантарасшӑн. Хӑвӑр тунӑ ӗҫсемшӗн хӑвӑрӑнах явап тытма пӗлес пулать. Савни чуна уҫса калаҫманни шыв тӑкансене тӗпренех тӗлӗнтерет. Пулӑсен паянхи кун пур алӑк та сӑмса умӗнченех хупӑнса пырӗ. Ҫавна пула алӑка хытӑрах шаккама тивӗ. Укҫа-тенкӗне перекетлеме тӑрӑшӑр. Ҫул ҫӳрекенсене ӑнӑҫу кӗтет. Ҫӑлтӑрсен канаш сӗнӗвне шута илсессӗн, кирек епле кун та ман шутпа вӑл ӑнӑҫлӑ иртет, мӗншӗн тесессӗн эсӗ маларах пӗлетӗн мӗнлерех пулӑмсем кӗтеҫҫӗ. Анчах та ҫак пулӑмсем яланах вӗсем тӳр пурнӑҫа килмеҫҫӗ, тӳре килмеҫҫӗ ҫав. Хӑш чухне пулмаҫҫӗ те. Хам пирки каласассӑн эп хам шывтӑкан. Шывтӑкансене паян пурне те ӑнӑҫлӑ кун сунатӑп. Ну, паллах. Шывтӑкансене ҫеҫ мар, эпӗ те апла пулӑшсӑн раксене тата гороскопри ытти ыттисене те пурне те пурне те ӑнӑҫу сунатӑп. Чӑваш Ене хаваслӑ кун эпир сунатпӑр. Ыр-ыр пултӑр хисеплӗ юлташсем. Паян пирӗн нарӑс уйӑхӑн 25-мӗшӗ. Ҫавӑн пек аса Палӑртса хӑвармалла. 25-мӗшӗ калаҫнӑ май паян мӗнле кун иккенне те палӑртса хӑварма манса кармӑр. Мӗнех, ҫав тери хаваслӑ калаҫу пирӗн паян. Вуласа паратпӑр. Ыр-ир пултӑр пурне те, эпӗ хам юрлассине ыттисемпе суйлас пулсан, шутламасӑрах иккӗмӗшне суйласа хурӑп. Мӗншӗн-ха? Паллах, юрӑсем тӗрлӗрен пулаҫҫӗ, ҫавӑн пекех ҫынсем те темле кӗвӗ темле кӗвӗ те итлеме пултараҫҫӗ. Эпӗ хам питӗ чӑвашла юрӑсем кӑмӑллатӑп, савӑнтарать пулаҫҫӗ сӑмахсем. Халӑх е эстрада кӗвви пысӑк уйрӑмлӑх ҫук. Кашни хӑйне манерлӗ илем те капӑр. Халӑх юрри кирек хӑҫан та чуна йӑпатать. Килӗшетпӗр паллах, чӑваш халӑх юррисем пирки ҫырнӑ. Пӗрле тем те тӳссе ирттерме е канаш та пама пултарать. Хальхи кӗвӗсемпе вара ташлама савӑнса илме питӗ лайӑх, килӗшетпӗр паллах. Мӗн тери хитре-ҫке пирӗн юрӑсем. Кунта паллӑ сӑмахсене ҫырнӑ Юля малашне. Ахальтен каламан иккен пирӗн ҫӗршыва, пирӗн ҫӗршыва пин терӗ, пин юрӑ ҫӗршывӗ тесе. Килӗшетӗп ҫак сӑмахсемпе. Пирӗн ҫӗршыв чӑнласах та вӑл ҫӗрпен тӗрӗ, ҫӗрпен юрӑ, ҫӗрпен сӑмах ҫӗршывӗ. Пирӗн илтмелли те, курмалли те, ыттисене кӑтартмалли те самай. Ҫавӑн пек эппин мухтанмалӑх пирӗн пур тесе калас килет. Саша, нумаях пулмасть санӑн ҫӗнӗ клип та тухрӗ вит-ха эфира пирӗн эфирта та ӑна телекуракансем курчӗҫ пулӗ. Эппин паян кӑтартатпӑр. Халӗ те кӑтартса илес килет ҫак клипа шухӑшсем? Ну, шанас килет ҫак юрӑ сирӗн кӑмӑла уҫасса, сирӗн, ну, сире ҫак юрӑ, клип килӗшессе шанас килет. Слава пулсассӑн халех эфира ҫак клипа кӑларатпӑр. Хисеплӗ телекуракансем, эсир те ҫак клипре кашни сӑмаха сӑмахпа киленсе, клипри кашни кӗвве ӑша хывса унпа киленсе паянхи куна ирттерӗр. Ҫурхи ҫанталӑк лӑскаса вӑранчӗ, ӑшра хӗвеллӗ ҫутӑ ҫуратса. Шыв-шур каллех юртан пӗртан тасалчӗ, чун-чӗрене хаваслӑн хускатса. Кӗпер ҫинче ҫав кун сана тӗл пултӑм, инҫе ҫула эс тухнӑ вӑхӑтра. Эс карӑнса тунсӑхласа эп юлтӑм, эс юлтӑн юратуллӑ юрӑра. Шухӑшсем ачашлӑха шыраҫҫӗ, Куҫа хурасчӗ кӑкӑру ҫине, Чӗрӳ патне ман ҫывӑхрах пуласчӗ, Итлесчӗ вӑл телейлӗ тапнине. Пӗрре курсах вара ҫапла пулать-и, мана текех никам та кирлӗ мар. Ҫунатланса ӗмӗтленме юрать-и, сана кӑна туятӑп юнашар. Куркайӑксем те мӑшӑрӑн вӗҫеҫҫӗ, тирпейлӗн ҫавӑраҫҫӗ йӑвине. Юррисемпе пуласлӑха чӗнеҫҫӗ. Ҫывӑхра пуласчӗ, итлесчӗ вӑл телейлӗ тапнине. Пӗлме паман пӗлӗтсенчен ыйтатӑп, эс маншӑнах куляннӑ тӳперен. Сана кӗтсе кӗпер ҫине тухатӑп, ялан пӗрле пулмашкӑн ӳлӗмрен. Хальтен пире никам та уйӑраймӗ, хальтен сана вӗҫертмӗп хам ҫумра. Чӗре ман нихӑҫан та пӑрланаймӗ, хӗвелсӗр хута эсӗ ӑшатнӑран. Шухӑшсем ачашлӑха шыраҫҫӗ, куҫа хурасчӗ кӑкӑру ҫине. Чӗрӳ патне ман ҫывӑхрах пуласчӗ, итлесчӗ вӑл телейлӗ тапнине. Шухӑшсем ачашлӑха шыраҫҫӗ, куҫа хурасчӗ кӑкӑру ҫине. Чӗрӳ патне ман ҫывӑхрах пуласчӗ, итлесчӗ вӑл телейлӗ тапнине. Шухӑшсем ачашлӑха шыраҫҫӗ, куҫа хурасчӗ кӑкӑру ҫине. Чӗрӳ патне ман ҫывӑхрах пуласчӗ, итлесчӗ вӑл телейлӗ тапнине. Чӗрӳ патне ман ҫывӑхрах пуласчӗ, итлесчӗ вӑл телейлӗ тапнине. Тепӗр хутчен ырӑ ир сунатпӑр хисеплӗ телекуракансем. Аса илтеретпӗр, эфирта ир пулсан кӑларӑм. Сирӗнпе вара паянхи куна пуҫлаканӗсем эпир. Александр Арсентьев. Тата Юлия Адюкова пурне те хаваслӑ кӑмӑл-туйӑм сунатпӑр. Ырӑ ир пултӑр юлташсем, хӑвӑртрах вӑранӑр. Можпа камӑн ире вӑранмалла, вӗсем уже вӑраннӑ пек туйӑнать. Вӑраннӑ пулӗ, шанас килет ҫакна. Тен, халӗ хӑшӗ-пӗри апатланать, вӗсене апатланаканнисене пурне те апачӗ тутлӑ пултӑр тетпӗр. Тата палӑртса та хӑварас килет, урамра ҫав тери сивӗ. Ҫуркунне ҫывхарать пулсассӑн та температура сивӗ тӑрать-ха. Ҫавӑнпа та ҫула тухатӑр-и, ӗҫе васкатӑр-и е тата ытти ҫӗре ӑшӑ тумланма ан манӑр паян тата ҫавӑн пекех ӗнтӗ палӑртса хӑварас килет, ирхине тутлӑ пӑтӑ ҫиме ан манӑр, вӗри чей е кофепе паян сӑйланӑр. Мӗншӗн тесессӗн урамра ҫав тери сивӗ, тепӗр хутчен калатӑп, хӑвӑра упрӑр. Ҫавӑн пек хисеплӗ ларсем паянхи кӑларӑмра эпир юрӑ, ташӑ кӗвви пирки калаҫатпӑр. Ҫавӑнпа та енчен те эсир тӗрлӗ комментарисемпеле пире савӑнтарма пултаратӑр, пирӗн сайта ҫырса яма пултаратӑр. Эпир паллах хаваспах ҫав комментарисене тӳрӗ эфирта вуласа памашкӑн хатӗр. Ҫавӑнпа та ҫыр ан вӑтантӑр, кӗтетпӗр. Тӑхтав умӗн Саша Эверсан ҫӗнӗ клиппа та паллашрӑмӑр. Ҫак клип пирки те малалла кайнӑ май ыйтса пӗлес килет. Мӗншӗн тесессӗн ҫӗнӗ клип-ха вӗт-ха вӑл. Ыйтса пӗлмелле Сана пӳлсех калас килет. Сана хӑвна ҫак клипе килӗшрӗ-и? Мана питӗ килӗшрӗ. Суймастӑн? Суймастӑп, суймасӑрах калатӑп, питӗ килӗшрӗ. Мӗншӗн-ха ҫак клип тӗссӗр? Хурапа шурӑ тӗссем ҫеҫ. Хурапа шурӑ. Ну, паянхи куна илсессӗн, халӗ ытларах хӑвӑрах туятӑр пуль, куратӑр пулин те, вырӑссем те тата ытти тӗрлӗ халӑхсем те хурапа шурӑ клипсем кире пуҫларӗҫ. Ҫавна шута илсе хӑвӑртрах чи пӗрремӗш пулас тесе ӗнтӗ ҫакна ӗнтӗ асра тытса пӗрремӗш пулас терӗмӗр ӗнтӗ. Ӑна эпир ҫак юрра Динара Юнисовпа пӗрле юрлатпӑр. Питӗ маттур хӗрача тесе калас килет. Ман шутпа, нумайӑшне ҫак юрӑ вӑл юрлани уйрӑмах килӗшрӗ пуль. тесе калас килет. Вот ҫавӑн пек шут пулчӗ ӗнтӗ. А пӗтӗмӗшле каласассӑн питӗ нумай тӑрӑшрӑмӑр эпир ҫак юрӑпа ӗнтӗ. Халӗ паянхи эфира усӑ курса Ирина Ивановна та ман хӗрӳллӗ салам калас килет. Мӗншӗн тесессӗн ҫак клипе, то есть идея получается, ӗнтӗ идея шучӗ ман мар тесе калас килет. Ирина Иванова Мускавран, вӑл профессионаллӑ режиссер. Тӗп шухӑшне мана вӑл пӗлтерчӗ, палӑртрӗ ӗнтӗ, каларӗ ӗнтӗ ун пирки. Вара ҫакӑн пек хурапа шур клип ӳкерсе каларӗ ӗнтӗ. Вот хӑвӑрах куртӑр-ха ӗнтӗ, унта вӑл ҫак клип питӗ, мӗнле каламалла, простой, питӗ ҫӑмӑл, ҫӑмӑл ансат. Шуса пӑхӑр-ха, унта профессионаллӑ фотограф, видеооператор ӳкерет. Эпир унта профессионаллӑ студире фотографи фото ӳкерепӗр-ха ӗнтӗ тата видео-ха ӗнтӗ тата профессионаллӑ студинче илемлӗ юрӑ ҫырнине палӑртса пӗтӗмӗшле ҫакӑн пек клип пулса тухрӗ. Ҫавӑнпа та пурне те тав сӑмахӗсем ман калас килет, кам ҫав клипа ӳкерме пулӑшнисене, паллах. Чӑваш Енри юрӑҫсен, ытти юрӑҫсен вара халиччен ҫапла хурапа шурӑ тӗслӗ клипсем пулман-и? Ну, Чӑваш Республикине илсессӗн пӗлместӗп. Мӗншӗн тесен эсӗ каларӑн, пӗрремӗш пулас килчӗ тесе. Ҫавӑн пек яланах пӗтӗм, ну, хисеплӗ ларсем, енчен те эсир, ну, ман сӗнӳ, паллах, сире палӑртса калас килет. Чи пӗрремӗш ӗҫ антӑр пул, ну, лайӑх ӑнса пытӑр тесессӗн пулӗ. Тесессӗн, паллах, сирӗн ӗҫе юратмалла. Вот эсир пан шӑлсӑпӑр паян вот ирхине тӑнӑ чухне вот час-часах куратӑп ирхине ирех ҫынсем тухаҫҫӗ, остановкӑра тӑраҫҫӗ ӗнтӗ автобус кӗтсе. Вӗсем, паллах, ӗҫе каяҫҫӗ. Вот эсир хӑвӑра хӑвӑр ҫакӑн пек ыйту парӑр-ха. Ну, паллах, памасан та пултаратӑр-ха ӗнтӗ. Вот сире хӑвӑра ҫав ӗҫ килӗшет-и? Енчен те ҫав ӗҫ килӗшет пулсассӑн, вӗт-ха ирех эпир савӑнӑҫлӑ тӑратпӑр. Вот пан эпир юрӑ пирки калаҫатпӑр. Ҫапла вӗт-ха ӗнтӗ. Вот ҫав юрра ҫырнӑ чухне ман, паллах, уйрӑлса тӑрас килчӗ. Вот мӗншӗн тесессӗн, енчен те эсӗ темле те вот калӑпӑр, вот юрӑ паянхи тематика юр тейӗпӗр-ха ӗнтӗ. Енчен те ҫав юрӑпа ӗнтӗ кӑштах ыттисенчен уйрӑлса тӑратӑн пулсассӑн, ман шутпа вӑл питӗ вырӑсла каласан козырной ход тесе калас килет. Ҫавӑн пек сӑмах. Сӑнарӑмӑр-ха, хурапа шурӑ тӗссем анчах клипра. Ку ӗлӗкхи вӑхӑтра та вӗт-ха пирӗн сенкер экран хурапа шурӑ тӗслӗ ҫеҫ пулнӑ. Апла пулсассӑн эсӗ эсир темелле-ха ӗнтӗ Динарпа пӗрле ӗлӗкхи саманана та таврӑнма шут тытнӑ. Ҫавӑн пек ӗлӗкхи самана тесен те тӗрӗс мар пулмасть тесе каламасан те тӗрӗсех ӗнтӗ. Ҫавӑн пек, ну, шанас килет, пӑхма кӑмӑллӑ пуль тесе ӗнтӗ. Ытларах вара юрӑсем мӗн ҫинчен юрлама юрататӑн-ха? Ытларах юрӑсене вот халӗ ҫамрӑк пулнӑ май ӗнтӗ юрату пирки темшӗн юрлас килет. Ну, ҫапах та юлашки вӑхӑтра тарӑн шухӑшлӑ юрӑсем те халӗ репертуарта пур тесе калас килет. Вот нумаях пулмасть тӑватӑ уйӑх каялла Чӗнет хуркайӑк ҫулӗпеле эпир хисеплӗ телекуракансене, радио итлекенсене пурне те пӗтӗмӗшле каласассӑн паллаштартӑмӑр. Ҫав клип та, ҫав клипӑн уйрӑмлӑхӗ те пур тесе калас килет ӗнтӗ. Анне, тӑванлӑх. Хальхи куна илсессӗн ытларах темшӗн юрату пирки юрӑсем ҫырас килет. Юрату пирки те юрӑсем тӗрлӗрен пулаҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗри хаваслӑ, хӑшӗ-пӗри тунсӑхлӑ. Шухӑшсем юрӑ маншӑн кӑшт ҫеҫ ҫапла тунсӑхлӑ пек туйӑнчӗ. Маншӑн вӑл ҫак юрӑ темшӗн ун пек мар. Темӗнле вӑл чунри хӗлӗхсене те хускатать. Ҫав самантрах шухӑша та ярать. Шухӑшсем ятлӑ вӗт-ха, шухӑша та ярать. Шутласа пӑхӑр-ха, хисеплӗ юлташсем, шухӑшсем вӗт-ха яланах пирӗн ачашлӑха шыраҫҫӗ. Вот ҫав юрӑра та шанӑҫ пур, юрату, юрату та пур-ха ӗнтӗ, вот пӗтӗмӗшле каласассӑн шанӑҫ. Ну, палӑртса хӑварас килет, сӑвӑ авторне вӑл пирӗн ентеш, манӑн ентеш, Вӑрнар ентешӗ, Вӑрнар, получается, каччи ентешӗ темелле ӗнтӗ, питӗ пултаруллӑ ҫын Валерий Кошкин. Ҫав Валерий Кошкинпа мана Надежда Петровна паллаштарчӗ, ҫавӑнпа та сире, сире уйрӑмах ыр-ир сунатӑп паянхи кун, паллах, тав сӑмахӗ калатӑп. Кӗввине вара Василий Филиппов аранжировщик ҫырса ӑна та хӗрӳллӗ салам калатпӑр. Малалла кайнӑ май. Телекуракансен шухӑшӗсемпе те паллаштарас килет. Лена Кириллова ҫырса пӗлтернӗ. Салам, Александр тата Юлия. Клипӗ хитре. Тавах сире, Александр. Хаваспах итлетӗп тет. Питӗ Ҫакӑн пек комментарисем пулсассӑн, паллах, вӗсем кӑмӑла ҫӗклеҫҫӗ татах та, ну, вӑй пире хушаҫҫӗ пулӗ. Хушаҫҫӗ, параҫҫӗ. Татах та ҫавӑн пек интереслӗ видеороликсем, клипсем ӳкерме, ҫӗнӗ юрӑсем ҫырма. Ытларах юрату пирки. Ӑнлантӑм. Любовь ҫырать. Ырӑ ир пултӑр пурне те. Ӗлӗкхи вӑхӑтра ӗҫкӗ-ҫикӗрен таврӑннӑ чухне те урамра урам тӑрӑх алӑ-алӑн тытӑнса юрласах килелле утнӑ. Халӗ ҫапла юрласа утсассӑн тӳрех урӑхла шухӑш ҫуралать пулӗ ҫынсен. Кӑна мӗскер пулнӑ тесе калама пултараҫҫӗ ҫапла-ха. Кун пек те калама пултараҫҫӗ пулӗ. Эпӗ те хам та астӑватӑп, яланах асанне мана каласа паратчӗ. Ӗҫкӗ-ҫикӗрен таврӑннӑ чухне Эпир яланах юрӑ шӑрантарса киле таврӑннӑ тетчӗ вӑл. Ҫавӑн пек. Ку ӗнтӗ, паллах, вӗсем хаваслӑ кӑмӑл-туйӑмлӑ пулнине палӑртать. Чӑнах та питӗ. Ну, ман шутпа, чӑваш халӑхне ытларах темшӗн вот купӑс сасси питӗ кӑмӑла ытларах каять пек туйӑнать. Ҫавӑнпа та репертуарта та ытларах вот халӑх ҫывӑх юрӑсем ҫырма тӑрӑшатпӑр. Вот Шӑлса пӑхӑр-ха, вот хисеплӗ юлташсем, паянхи куна илсессӗн. Салтака чухне, калӑпӑр-ха, пӗтӗм урамӗпех салтак юррисем юрлаҫҫӗ вӗт-ха. Сӑнама питӗ кӑмӑллӑ. Ҫавӑнпа та ҫав ҫав самантсем, ҫав вӑхӑтсем паллах вӗсем яланах асра юлаҫҫӗ. Хам пирки каласассӑн эпӗ те салтакра пулса ҫавӑнпа та ҫавӑнпа та ҫапах та ман палӑртса хӑварас килет, иртсе кайнӑ пӗтӗм арҫынсен кунӗ пеле тепӗр пурне те саламлатӑп чун-чӗререн. Тата ҫак уяв пире кӗске ӗҫерне те парнелерӗ. Сӑмах май каласассӑн кану кунӗсем те ҫывхарса пыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ман чунра савӑнӑҫ ҫеҫ хуҫаланать. Сахалтарах ӗҫлетпӗр хальхинче. Урамра юрӑсем юрланӑ пирки калаҫрӑмӑр эпир халӗ. Халь шухӑша карӑм та урамра юрлакан юрӑсем чылай. Ҫӑварни чупаҫҫӗ сӑмахран ҫамрӑксем. Урамра юрлаҫҫӗ. Ҫӑварни ҫапла. Ҫавӑн пекех вӗсем катаччи чупаҫҫӗ. Хӗлле ҫапла вӗт-ха. Унта та мӑн авалтанах урамра юрланӑ вӗт-ха ҫак юрӑсене. Унтан туй пулать-и, туйи кӗтсе илнӗ чухне, сӑмахран, Енеме пуҫланӑ чухне калӑпӑр ӗнтӗ вот тӗрлӗ. Урамрах юрланӑ, урамра юрланӑ ҫапла. Тата сӑмахран агаҫ, агара та яланах урамра юрлаҫҫӗ. Тата сӑмахран салтака ӑсатнӑ чухне палӑртса хӑвартӑм эсӗ урам тӑрӑх ҫапла юрласа савӑнаҫҫӗ. Любовь ҫырса пӗлтерчӗ. Ӗлӗкхи вӑхӑтра ӗҫкӗ-ҫикӗ килнӗ чухне те урамра юрласа килнӗ тет. Тата пӗлетӗн-и, пурнӑҫран уйрӑлнӑ ҫынна юлашки ҫулла ӑсатнӑ чухне те Вӑл тӗрлӗ халӑхсен, урамра. Тӗрлӗ халӑхсен ӗмӗккине чӑнах та сӑнаса, сӑнаса. Вот темшӗн пӗлместӗп ӗнтӗ, калама пултараймастӑп. Вот йӑли-йӗрки ҫавӑн пек, хӑш-пӗр тӗрлӗ халӑхсен, вот калӑпӑр, ҫын, ҫынна пытарнӑ чухне вот юрлаҫҫӗ. Пӗлетӗр-и, вӑл питӗ тӗлӗнмелле. Темшӗн хӑйсем кулянине вӗсем палӑртасшӑнах мар. Ытларах юрӑ-кӗвӗпеле ҫынсене вот. Ну, вӑл тема пирки эпир калаҫмастпӑр. Паян эпир савӑнӑҫлӑ хӗрсем пирки калаҫатпӑр. Ҫавӑнпа кашни халӑхӑн хӑйӗн йӑла-йӗрки тесе калас килет. Ну, пирӗн чӑваш халӑхӑн йӑла-йӗрки питӗ пуян. Вот Юля анчах каласа кӑтартрӗ. Тӗрлӗ уявсенче илемлӗ юрӑсемпеле эпир ҫапах та савӑнма пултаратпӑр. Ҫак йӑла-йӗркесене упраса хӑварса малалла аталантарма пултарасчӗ пирӗн ҫамрӑк ӑрӑвӑн. Ҫакӑн пирки шухӑшлатӑп, ҫакӑн пирки ӗмӗтленетӗп. Мӗнех, эфира тепӗр илемлӗ юрӑ кӑларар пулӗ. Савӑнтарар телекуракансене. Сӗтел ҫие ҫаврака, хӗвел пичӗ ҫаврака, вӑхӑт иртнӗҫем. Ай, юрлас килет, ир килет те каҫ килет, ман савни ҫумрах ҫӳрет, чунӑм кӳтнерен. Ай, юрлать чӗре. Ай, юрлами юрине. Эсӗ ӑҫта? Ӑҫта, ӑҫта, ӑҫта? Ай, юрлани, юмарине, ай, ташлани, ташшине, чунӑм кӳтнӗрен, сана кӗтнӗрен. Ай, юрлани, юмарине, ай, ташлани, ташшине, чунӑм кӳтнӗрен, сана кӗтнӗрен. Чунӑм кӳтнӗрен, сана кӗтнӗрен. Августа Олендина илемлӗ юрӑпа пирӗн эфирта пулчӗ. Ҫав тери илемлӗ клипсем, питӗ сӑнарлӑ вӗсем, питӗ килӗшеҫҫӗ. Саша, сан та ҫапларах илемлӗ клипсем татах та пур пулӗ-ха. Пур, ҫук тесе калас килмест. Тепӗр клип те пур. Нумай пулмасть эпир ун пирки калаҫрӑмӑр ӗнтӗ. Чӗнет Хуркайӑк ҫулӗ кам курман, хӑвӑртрах курӑр. Ман YouTube каналра ҫав илемлӗ юрӑ пур. Ҫак юрӑ, клип мӗнлерех вӑл? Унта та шурӑпа хура тӗссем ҫеҫ е унта сӑнарлӑ тӗссем? Пӗрмаях шурӑ хура клипе кӗртесни вӑл интереслех мар тесе калас килет. Унта кам курнӑ ӗнтӗ, унта эпир 16-мӗш этаж крыша тӑрринче. О, унта мӗнле хӑпартӑр? Унта мӗнле ҫитрӗр? Унта паллах эпир лифтпала. Хӑш-пӗрсем калаҫҫӗ, ку клипне мӗнле килнӗ-ха тесе вертолетпа апла-капла ӗнтӗ. Тӗрлӗрен ыйтусем паллах пулчӗҫ-ха ӗнтӗ. Ӑна вот ҫакӑн пек палӑртса хӑварас килет. Хамӑн юлташпа эпир тӗрлӗрен чӗнмекен те хама илес пулсассӑн тӗрлӗ енлӗ спортпа ытларах туслӑ пулма тӑрӑшатӑп ӗнтӗ. Баскетбол вылянӑ чухне хамӑн юлташпала, вот, Женя Мартыновпа, вӑл гитарист Арс ушкӑнра вӑл манпа пӗрле юрлать, гитарӑпа калать ӗнтӗ. Ҫавӑнпа пӗрле баскетбол вылянӑ чухне темле, темшӗн пӗлместӗп, кӳршӗ тӑрне пӑхрӑм та шутларӑм, ҫак юрра Чӗнет Хуркайӑк ҫулне кӳршӗ тӑрӗнче юрласа клип ӳкерсен, может, поинтереслӗ пек темле туйӑнчӗ ӗнтӗ. Ҫавна, паллах, ӗнтӗ хӑвӑртрах каллех Мускаври тӗп режиссер патне шӑнкӑравларӑм та ӗнтӗ мана калать, ӳкер хӑвӑртрах ҫак клипне терӗ, каллех пӗрремӗш пулатӑн терӗ. Мана, паллах, ҫак тӗп шухӑш питӗ килӗшрӗ. Вот ҫавӑн пек вара клип ҫуралчӗ. Ну, паллах, палӑртса хӑварас килет, ҫав клипӑн юрӑн авторӗсене Василий Шихранов питӗ пултаруллӑ Патӑрьел тӑрӑхӗнчи районӗнчи маттур каччи тесе калас килет. Илемлӗ сӑвӑсем. Час-часах вӑл маршрутпа вӑл питӗ пултаруллӑ сӑвӑҫ тесе калас килет. Тата, паллах, Василий Филиппов ҫак юрра ҫырнӑ тесе калас килет. Тата, паллах, тепӗр хут пурне те тав сӑмахӗсем калас килет. Ҫав клипне ӳкернӗ чухне вот кам пулӑшнӑ ӳкерме ҫав клипа? Тав сӑмахӗ калани вӑл питӗ лайӑх. Ыррине сӑнатӑм вӗт-ха тав сӑмахӗ ырла. Ҫакӑн пек клипсем вырӑсла юрӑсем тахҫанах пур. Чӑвашла юрӑсен те халӗ ҫакӑн пек клипсем кунран-кун нумайланса пыни питӗ савӑнтарать. Чӑнласах та сана та, ытти юрӑҫсене те ӑнӑҫу сунас килет ҫак ӗҫре. Ҫӑмӑл мар ӗҫре, мӗншӗн тесен ӗҫлемелӗх, шухӑшламалӑх пур. Чӑн пек. Юльӑпа эпир санпа пӗрле ларатпӑр та хама хӑна вырӑннех. Эсӗ паян ертӳҫӗ те хӑна та. Туятӑп, ага, темшӗн. Ӑнланмалла. Мӗнех, хисеплӗ телекуракансем, эпир сире паянхи куна лайӑх ирттерме сунатпӑр. Паянхи кун ӑнӑҫу пултӑр сирӗн пур ӗҫре те. Паллах ӗнтӗ, юрӑ-кӗвӗ шӑрантарма, чуна йӑпатма манса ан кайӑр. Юрӑ-кӗвӗ вӑл чун уҫҫи тесе ахальтен каламаҫҫӗ халӑхра. Мӗншӗн тесессӗн умра ӗҫсем, телекуракансемпе те сывпуллашмалли самант та ҫитрӗ. Сирӗнпе пӗрле Юлия Адюкова пулчӗ. Тата Александр Арсентьев. Мӗнех, тусӑмӑрсем, чипер юлӑр, паянхи куна ӑнӑҫлӑ ирттерӗр. Эфирта. Ырӑ ир пултӑр, хисеплӗ юлташсем. Пурне те савӑнӑҫлӑ кун. Эфирта тепре тӗл пуличчен тетпӗр. Пирӗнпе пӗрле ҫамрӑк каччӑ Никита Родионов, Валерий Кузьмин, Леонид Антонов. Шура, шура, шупӑрла пике, ах, ытлашки чиперкке. Икӗ куҫӗ хурлӑха, хура ҫӳҫӗ пур ҫанран. Икӗ куҫӗ хурлӑха, хура ҫӳҫӗ пур ҫанран. Пӗвӗ-сийӗ яштака, тумӗ капӑр яп-яка. Ман умра чӗр юрату, ах, мӗнле-ши сан яту? Ман умра чӗр юрату, ах, мӗнле-ши сан яту? Шур чечек ун аллинче, ҫӗрӗ ҫук пӳрни ҫинче. Тен, чӑнах эс тур ҫырни, тен, чӑнах эс ман валли. Шур чечек ун аллинче, ҫӗрӗ ҫук пӳрни ҫинче. Тен, чӑнах эс тур ҫырни, тен, чӑнах эс ман валли. Пичӗ ҫинче турпалли, ҫутӑ йӑл кулли. Шурӑ тӗс пӑхма хитре, пирӗшти пек кубике. Шурӑ тӗс пӑхма хитре, пирӗшти пек кубике. Шурӑ, шурӑ, шупӑрлӑ пике, ман ҫине пӑхса илсем. Эпӗ, эпӗ сан шӑпу, ахаль мар ку тӗл пулу. Эпӗ, эпӗ сан шӑпу, ахаль мар ку тӗл пулу. Шур чечек ун аллинче, ҫӗрӗ ҫук пӳрни ҫинче. Тен, чӑнах эс тур ҫырни, тен, чӑнах эс ман валли. Шур чечек ун аллинче, ҫӗрӗ ҫук пӳрни ҫинче. Тен, чӑнах эс тур ҫырни, тен, чӑнах эс ман валли. Айда, Никита Ярамару! Ҫапла. Маттурсем! Халӗ пӗрле. Шурӑ чечек сан аллунта, ҫут пуласлӑх умӑнта. Эсӗ, эсӗ тур ҫырни, манӑн ӗмӗтри савни. Шур чечек сан аллунта, ҫут пуласлӑх умӑнта. Эсӗ, эсӗ тур ҫырни, манӑн ӗмӗтри савни. Шур чечек сан аллунта, ҫут пуласлӑх умӑнта. Эсӗ, эсӗ тур ҫырни, манӑн ӗмӗтри савни. Шур чечек сан аллунта, ҫут пуласлӑх умӑнта. Эсӗ, эсӗ тур ҫырни, манӑн ӗмӗтри савни. Эсӗ, эсӗ тур ҫырни, манӑн ӗмӗтри савни. Опа! Тавтапуҫ! Тавтапуҫ.